Я в мир удивительный этот пришел Отваге и правде учиться. Единственный друг, дорогой комсомол, Ты можешь на нас Үтө күнүнэн биир положиться. дойдулаахтарбыт. Бүгү, биһиги бүгүн Сахабыт сиригэр комсомол диэн ааспыт үйэҕэ ыччаты түмпүт, үлэ бөҕөнү үлэлээбит, үйэлэргэ умнуллубат ыччат хамсааһына тэриллибитэ 100 сылынан бу Дьаҥхаады ытык сиригэр, уруккута Мэҥэ улууһун киинигэр кэлэн турабыт. Манна Россияҕа Ленинскэй комсомол тэриллибитэ 100 сылынан 2010 сыллаахха Герой Попов аатынан совхоз отделениеларын олохтоохторо, нэһилиэк дьаһалтата, ветеран комсомолецтар кэлэн бу комсомол тэриллибитэ биэһин сылыгар анаан 1968 сыллаахха тутуллубут пааматынньыгын сөргүтэн, кырааскалаан ремоннаан тэрээһин оҥорбуттара. Гражданскай сэрии мэһэйдээн атын сиргэ комсомол баарын үрдүнэн манна 1926 эрэ сыллаахха бастакы комсомольскай ячейка тэриллибит сирэ. Биһиги дойдубут чаҕылхай ыччаттара мунньахтаан, Саха округтааҕы комсомольскай комитетын председателэ Степанов Илья Николаевич дакылаадын истэн баран 10 киһи комсомолга киирбиттэрэ. Бастакы секретарынан Холмогоров Иван Гаврильевич талыллыбыта. Онтон кини милицияҕа үлэлиир буолан 1927 сылтан Холмогоров Захар Гаврильевич буолбута. Мантан саҕалаан Дьаҥхаадьы ыччаттара дойдуларын туһугар үлэлээн-хамнаан улуу сэриигэ ийэ дойдуларын көмүскээбиттэрэ. Бу бастакы комсомолецтар сыдьааннара республикаҕа биллэр дьон буолбуттара, науканы баһылаабыттара, Ленинскэй комсомол премиятын лауреаттара буолбуттара. Бүгүн комсомол 100 сылынан күндү дьоммутугар махтана, сүгүрүйэ өбүгэбит сиригэр кэллибит. Не расстанусь с комсомолом, буду вечно молодым. Мы пройдем сквозь шторм и дым, станет небо голубым. Не расстанусь с комсомолом, буду вечно молодым. Не расстанусь с комсомолом. Тылы биэрэбит Дьаҥхаады нэһилиэгин баһылыгар Василий Николаевич Стручковка. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах дьоммут сэргэбит. Бу бүгүн биһи комсомол тэриллибитэ 100 сыллаах юбилейин көрсө бу историческай сиргэ кэлэн турабыт. Ону түгэнинэн туһанан бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн дьоммутун сэргэбитин, убайдарбытын, эдьиийдэрбитин комсомол идеятынан үлэлээн хамсаан кэлбит аҕа саастаах эдьиийдэрбитин, убайдарбытын олохтоох дьаһалта, нэһилиэк депутаттар ааттарыттан ититик истиҥник эҕэрдэлиибитин көҥүллээн. Дон биһи эдэр көлүөнэ ыччаттар бу комсомол диэҥҥэ биһи бу кинигэттэн араас источниктартан ааҕан билэбит. Оттон бу комсомол тэриллэн бу дойду сайдарыгар бары хайысхата хайдарыгар тыа хаһаайыстыбата буоллун, экономиката хайдарыгар бу комсомольскай комсомол хамсааһына төһүү күүс буолбутун биһи ты этэн аһарбытын курдук ааҕан да билэбит уонна истэн да билэбит. Онон бу бүгүҥҥү түгэнинэн туһанан бу нэһилиэкпит дьонун сэргэтин комсомол кэккэтигэр киирбит, үлэлээбит, хамсаабыт дьоммутун сэргэбитин бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күн эмиэ ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Бу 1925 сыллаахха комсомольскай хамсааһын тэриллэн дойду үрдүнэн сүрдээх улахан хамсааһын хаҕаламмыта. Ол курдук биһи убайдарбыт, эдьиийдэрбит, эдэр ыччаттар, оччотооҕу эдэр ыччаттар бу дойду улууспут да буоллун, республикабыт да буоллун сайдыытыгар улахан төһүү күүс буолбуттара диэммит биһи сыаналыыбыт. Биһи бу бүгүҥҥү бу эдэр ыччаттар бу кэлэр көлүөнэ оскуолабыт оҕолоругар бу комсомол диэн баар диэммит биһи билигин өйдөбүлү хаалларыахтаахпыт, онно комсомол хамсааһына умнуллуо суохтаах диэн өйдөбүллээхпит. Түгэнинэн туһанан өссө төгүл бука барыгытын бу ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит, барыгытыгар дьолу, соргуну, кытаанах доруобуйаны баҕарабыт. Бары буолар. Махтал, тылы биэрэбит Мэҥэ Хаҥалас улууһун муниципальнай оройуон баһылыгын солбуйааччытыгар Георгий Сергеевич Куркутовка. Убастабыллаах бүгүҥҥү үөрүүлээх түгэн кыттыылаахтара, эһигитини барыгытын улуус баһылыгын аатыттан, улуус дьаһалтатын аатыттан, улуустааҕы депутаттар сэбиэттэрин аатыттан, тус бэйэм ааппыттан Ленинскэй комсомол 100 сыллааҕы бэлиэ күнүн ахта-саныы, бэлиэтии, саҥаттан күүс мунньуна, бэйэбитигэр уох киллэрэ көрсөн, үөрэ-көтө санаа үллэстэ көрсүбүппүтүттэн итиитик истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Бастатан туран, Василий Николаевич эппитин курдук, биһиги үйэ анараа өттүгэр, Аха иһигэр, Мэҥэ Хаҥалас киинигэр ыччакка, дьоҥҥо-сэргэҕэ алгыы үлэлииргэ, сайдарга, туохтан да ыарахаттартан чаҕыйбакка, барытын хап-сабар үмүрүтэн үлэлээн, өссө үрдүк таһымҥа таһаарарга тыын биэрбит комсомол сүүрээнигэр, комсомол хайысхатыгар биллэн туран махтанабыт, ытыктыыбыт, саныыбыт, дьоҥҥо кэпсиибит, хайа баҕар таһымҥа бу историябытын көмүскүүбүт. Билиҥҥи көлүөнэҕэ уонна тус бэйэм бу пионер хайысхатын хаппыт көлүөнэ аатыттан эттэхпинэ, биллэн туран, биһиги судаарыстыба салайар араас конъюнктуратыгар, араас политическай хайысхаларга үлэлии-хамныы сылдьар дьон хаһан даҕаны туохтан саҕаламмытын, туохтан дьон эр санаа түмсүү, мөлүйүөнүнэн ыччаты түмэн улахан дойду сайдыытыгар хамсааһыны таһаарбытын хайдах да умнар бырааппыт суох, кинини харыстыыр, бүөбэйдиир, ытык сирдэри маанылыыр эбээһинэстээх буолабыт. Онон түгэнинэн туһанан этиэм этэ, улуус дьаһалтатыгар даҕаны, нэһилиэк дьаһалтатыгар даҕаны дьоҥҥо-сэргэҕэ, чуолаан ыччакка биһиги ытык сирдэрбитин маанылаан, киэргэтэн, историятын чопчулаан, кэпсии, хаҥата программа быһыытынан илдьэ сылдьыах тустаахпыт уонна үлэбитигэр ону тумус туттуохтаахпыт. Ити эбээһинэспитин хаһан да сүтэриэх уонна киһи историялаах киһи ахтар саныыр дьоннордоох буоллаҕына инникитигэр быдан эрэллээх, инникитигэр быдан чопчу сыаллары көрөр уонна туохтан да куттаммат буолар. Биһиги көлүөнэ ситимниир дьону эргэни хайаатар даҕаны холобур герой оҥостоммут кинилэргэ болҕомто ууран, историяҕа докумуон оҥорон, ситимниир, чопчулуур эбээһинэспитигэр биһиги билиҥҥи учууталларбыт, биһиги, биһиги билиҥҥи ытык кырдьаҕастарбыт олус улахан суолталаахтарын билиэхтээхпит. Биһиги билигин образование хайдах программалаах үөрэнэ сылдьарын көрөммүт туох итэҕэстээҕий? Бэйэбит улууспут, бэйэбит нэһилиэкпит историята туох ситэри ыччаппытыгар этиллибэтин күннэтэ бирибэккэлии үлэ чэрчитигэр программатыгар киллэриэхтээхпит. Онон өссө биирдэ 100 сыл диэн мээнэҕэ билиэ, юбилей, көннөрү юбилейы курдук даата буолбатах. Бу биһигитини сөпкө баран иһэбитин дуу, сыыһа баран иһэбит дуу диэн саҥаттан бэйэбитин бэрэбиэркэлэнэр кэм уонна үйэ үйэни тутумнуур, бэрэбиэркэлиир чааспыт буолар. Онон өссө биирдэ барыгытын эҕэрдэлиибин, өссө биирдэ өрөгөй күннэр үүнэ турдуннар, комсомол диэн ыччат мөлүйүөнүнэн ыччаты түмпүт сүүрээни биһи умнубаппыт, биһи онтон холобур оҥостор. Махтал. Тылы биэрэбит Дьахааны нэһилиэгин ветераннарын сэбиэтин председателигэр Иван Патьевич Ермолаевка. Күндү табаарыстар, бүгүн комсомол 100 сылынан барыгытын итиитии истинник эҕэрдэлиибин. Бүгүн күҥҥэ бу Дьаҥхаадыга олохтоохтор олорор дьоннор бары ахтан санаан аһахтаахпыт. Бу Дьаҥхаады нэһилиэгэр 100 сыл анараа өттүгэр нэһилиэк дьоно, Дьаҥхаады дьоно күүскэ үлэлээн, саҥа олоҕу тутууга туох баар сылгын биэрбит дьоннор бу баар буоланнар бу Өмүкэй диэн сиргэ Мэҥэ Мэҥэ киинэ буолбута. Кинилэр манна бу комсомол ячейкатын тэрийэннэр үлэлээн-хамнаан барбыттара. Мэҥэни Мэҥэ оройуонун өрө тардыбыттара. Бу Мэҥэ сыантара буолбут сир бу сиргэ кэлэн турабыт. Онон кинилэри биһиги хаһан да умнуохтаахпыт. Биһиги буоллаҕына бу манан киэн туттуохтаахпыт. Бу биһиги бу революцияҕа комсомоллар манна үлэлээн-хамсаан күүстэрин-уохтарын биэрэннэр сайдыылара барбыта. Ол курдук холобур Улуу сэрии кэмигэр биһигиттэн Сыымахтан Герой Попов Советскай Союз герой буолбута. Бу биһигиттэн холобур Дьаҥхаадыттан Романов, Дмитриев Семен Максимович Слава орденнаах, Сивцев Бүөтүр Слава орденнаах элбэх металлаах дьоннор баар буолбуттара сэрии кэмигэр. Бу Өмүкэй комсомоллорун сыдьаана буолар. Бу биһиги сэриигэ күүспүтүн-уохпутун биэрбит бары сэрии ветераннарыгар махтаныах, кинилэргэ сүгүрүйүөх тустаахпыт. Ону таһынан кэнники кэмнэргэ кэлэр көлүөнэлэртэн Винокуров Василий Павлович курдук улуу эмиэ үчүгэй ситиһиилээх үлэни комсомолу үчүгэйдик туппут киһи. Ону таһынан Сарин Павел Петрович комсомол барынаахтарын ылбыт киһи Верховный Совет депутата буолбут киһи бары комсомолга күүһүн уол биэрэн республика герой чемпиона буолбута ыанньыкка маны үһэ ахтан ааһыахтаахпыт бу Өмүкэйтэн тыл сибээстээх дьоннор бары тыыс да бары бу үчүгэй ситиһиини көрдөрбүт дьоннор ааспыт олох үйэҕэ. Баҕарабын оттон бары кэлэр ыччаттар бу биһиги инники үлэлээбит дьоннору ахтан санаан кинилэри куруук өйдүү сылдьалларыгар, убаастыы сылдьалларыгар уонна кинилэр ситиһиилээх буолалларыгар баҕарабын. Дьаҥхааннар, мин дьаҥхааннар куруук инники буолуоххайын, нэһилиэкпитин өрө тутуоххайын, улууспутун өрө тутуоххайын, республикабытын өрө тутуоххайын. Барыгытын комсомол күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Тылы биэрэбит Матрена Николаевна Максимова. Пожалуйста. Күндү комсомоллар, эһигини барыгытын комсомол сүүс сааһынан итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Киһи аҕа көлүөнэ инникитин ситиһиилээхтик үлэлээбитин, спорка ситиһиилэрин олох салҕаан иһэбит. Ол курдук холобура биһиги хэттэ хэттэ сыллаахха эмиэ оскуоланы бүтэрэн бараммыт школа производства вуз диэн девиһинэн төрөөбүт сопхуоспутугар үлэлии таххыбыппыт комсомоллар буолан мантан халхыы хайалык баар кэскил онно үлэлээбиппит манна кэлэн эмтээх от иһин хомуйар этибит онно биһиэхэ наставниктарбыт Винокуров Павел Сафронович, Попов Егор Николаевич, Шарин Павел Петрович, Баишев Елена Викентьевна сүбэлээн-амалаан, сүрдээҕин күүскэ үлэлээммит, үрүн илгэ чороону үйэ тухары илдьэ хаалбыппыт. Уонна Кэскил ыччат комсомольскай ферматыгар сүүһүнэн ыччаттар үлэлээбиттэрэ республикаҕа аатырбыппыт. Онон мин бу комсомол эдэр сааһым эрчимнээх кэмэ үтүөтүк, истинник ханыыбын уонна биһиги оттон ыарахаттары этэҥҥэ туораан, бары биир сомоҕо буолан бииргэ үлэлээн, комсомол ыйбыт суолунан, комсомол ыйбыт этиитинэн олоххо киллэрэн, инники сирдьит сулус оҥостон үйэбит тухары сүрэхпитигэр иҥэрэ сылдьабыт. Онон 100 сааһынан комсомол 100 сааһынан өссө төгүл барыгытын эҕэрдэлиибин. Инникитин даҕаны ыччаттар түмсүүлээх буолуохтара, үлэлээх, үлэлэрэ таһаарыылаах буолуо диэн эрэнэбит. Ахтыы оҥорор көрдөһүөххэйин олохтоох музей үлэһититтэн Людмила Николаевна Пермакова. Үтүө күнүнэн бүгүн Ленинскэй комсомол төрүттэммитэ 100 сылынан бары комсомолецтары итиитик истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Бу бүгүн, бүгүн биһи кэлэн турар сирбитигэр олунньу 28 күнүгэр 1921 сааллаахха Дьокуускай куораттан комсомол инструктора Илья Николаевич Степанов кэлэн, манна бастакы ячейка тэриллэрин туһунан мунньахтаан, дьадьаҥылар, батараактар оҕолоро, дьоннор комсомолга киирэллэрэ диэбитигэр, үөрүүнү кытта бу биһи Дьаҥхаадыбыт нэһилиэгиттэн 10 ыччат сразу комсомол буолбуттара. Бу ыччаттар дьэ олох сайдыытыгар күргүөмнээхтик үлэлээн киирэн бараллар. Ол курдук кинилэр саах сыбахтаах дьиэттэн сүөһүнү таһаарыыга, буор муосталаах муостаттан мас муостаҕа көһөргө, көмүлүөк оһохтон тимир билиитэлээх оһоххо көһөргө күүстээхтик үлэлээбиттэрэ. Дьон үөрэхтээх буолуутугар эмиэ бэйэлэрин кылааттарын киллэрбиттэрэ. Учаастактарынан оскуолалар аһылланнар, бу Өмөкөйгө түөрт кылаастаах оскуола тэриллибитэ. Дьон ааҕар-суруйар буолбута, инникигэ тардыһыыта күүһүрбүтэ. Бандитизмы, бандьыыттары суох оҥороннор олохпут сайдан барбыта, артыаллар, колхуостар тэриллэн кэнники улаатан сопхуостар буолбуттара. Бу Иван Патьевич эппитин курдук бу сир урукку Мэҥэ улууһун киинэ этэ. Манна күргүөмнээх үлэлэр, майаактар үүнэн тахсыбыттара. Ити ахтыбыттарын курдук Павел Софронович Винокуров, Егор Николаевич Попов уонна да атыттары элбэҕи ааттыахха сөп. Биһиги ыччаттар мин биир бэйэм эмиэ 1977 сыллаахха комсомолга киирэммин, комсомол идеяларын олоххо киллэриигэ бэйэм эмиэ төһө кыахпынан кылааппын киллэрэн турабын. Бу комсомол диэни аныгы биһиги ыччаттарбыт олох умнуо уһуктаахтар, история үйэ-саас тухары хаалыахтаах. Инник диэн этэн тураммын өссө төгүл бырааһынньыгынан бары этэҥҥэ буолуоҕун, доруобай буолуоҕун. Бүгүн манна кыттыбыт эҕэрдэ ахтыы оҥорбут дьоммутугар маннык бэлиэ комсомолу Якутии сто лет диэн значоктары туттартыырга көҥүллэр. Комсомол коммунистическай ыччат союһа 105 үйэҕэ историяҕа умнуллубат суолу хаалларан ааспыта. Ону көлүөнэттэн көлүөнэҕэ ахта саныы сүгүрүйэ туруохтара. Комсомолга уруй айхал буолуохтун! Мечта наша гордая, наша мечта, Ты можешь на нас положиться.